... Pazzo? Oh mio zio, aiuto! Ma Bambu cosa fa? Mella madonna Dai che cazzo dai Non entra nessuno La stardone che magari vuole grabbarmi No, voleva uccidermi L'ho più capito Merda Non ce l'ha Non ce l'ha in mano Non ce l'ha in mano Non aveva l'ancora in mano Ah Eeeh dai Dai Eeeh Ma Bambu non hai visto E la madonna Ha rincastrato Eeeh Bastardone Eeeh Eeeh Eeeh